kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sukunan naktuman numalam, obet? Adumot ti jeep ang mabalin mo apagluganan. Ag-overtime kami ita. Sigurado apilan tumanan ti aglugan numalam. Sukunan na kumatap no sa anak amarabyan. Nagado a jeep dita. Ay nawaw. Pila nga rod ti aglugan. Isu nga rod nga in pa full tank ta ti motor mo tapno adda ti mausar. Alawanan. Tapno awan ti ado asaom. Umay kanto sukunan. Di mo liplipatan Alas 6 kat adda ka kumamatan dito yung agur-uray kanyak. Wen, danag mo na ya. Wen taamang nga no iyaw awan naktumanan. Kasanuak mo't ngayon no kasta ti aramidam. Kay bagbagak lang, umay kasukunan. Okay, agyaman naklaunay. Sumrel ka kon, tani, anyat orasan. Ay, apay ngay. Saan kumutan ang maawagan ti cellphone ni Obet? Sapay naka-offline mo't. Anya nga tati aramidak aya. Nasurukan at 30 minutos nga agur-urayak ditoy. Wano, nalipatan na nga tati nagtulagan me. Tinasayaat, awagak ni nanang na. Aday ta, agriringan ti cellphone na. Hello, Jackie Nakaw. Agyaman naklauna, ita sinungbatan nyo ti awag ko nana. Anya tiga po na ngay mawag kaya. Ada ka din ni Obet dita nana? Rimwar manan. Itay agsa papay ngam awan pay mat anagawid. Ay nawaw, sa dinungay man ang tinapanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kunkwana. Nagtulagan mi nga main nga umay naksukunan dito'y pagtrab-trabahwak. Ngam awan pa'y mo, nana. Itay pa nga agur-urayak dito'y. Ay naglukon day di ataaw. Adda mo gayam nagtulagan niyaw. Ano sa kun ati agpila? Agpakada ako, nana. Agyaman naklaunay, ta sinungbatan nyo ti awag ko. Bye! Ay na, mabusurak iti dayjay nga Obet. Inulit naman ang ti inaramid na kanyak ide. Talaga nga awan manaknakam na. May baglaan. Ta sinugbatam ti awag ko, Jackie, anak ko. Sa dino ti erbaw. At daakpay lang dito'y pagtrap-trabakwak, tatang. Agasi manday ka overtime mo. Inururay ko ni Obet, ta nagtulagan mi asukunan nak. Ngam awan mo't anak pakita. Amangan no, adamanin na pananda kadagiti gagayim na. Hay, maasarak, tatang. Isungarod nga in pa full tank puti motor na tapno adati mausar mi. Sumadlagaya ma. Siguradong adamanin tinapananda gijay. Talagang awan ti manaknakam day di atao, tatang. Ano sa muntag pila di paradaan Wanan awan mo't pagpilyak. Agan anad ka anak ko. Sa perabein. Sa dino tinagapwam si Kaobet. Nag-joyride kami kadagiti gagayim ko nanang. Anya, Apay ka di aya. apay asimurot ka kadagiti gagayim mo nga ubingam si ka. Kat nagtulagan nyo gayam kan Jackie asukunam iti trabaho na. Kumaa, madayumot nga minin tinapanan minanang. Ay, awan babain mo. Awan dakis nga aramidak nanang. Awan babain mo, tain pa full tank tinubiam ti motor. Ngam sabali magkayam tinangusaram. Isumot tinang ibaga nga ipa full tank me. Talaga nga awan manaknakam mo. Iso akadayon da ka nga isukat dagiti makarelasyon mo, takas tati aramid mo. Immature ka launay mo. Anya ti kunam, friend. Narabyan ka, idi kalman. Wen ata saan mo't atinungpal ni Obet tinagtulagan mi. Ha? Anyat kayat mo asawan, friend. Saan nakasinukon, iso akapilitan ang nakipila akmat laang. Sayang ti oras ko anagururay kan kwa na, friend. Na, apay mo't kat nakunam kanyak nga inpa full tank mo ti motor na. Wan,
In pa full tank medical man iti agsapa, ngam adati sa bali anapanan na, iso as anak asinukon. Una yan, daya boyfriend mo. Immature ang talaga. Inuubing ti panunot na. 27 na matan, ngam ay na. Talaga nga immature, friend. Hay, sakit ti ulo ti nobyo akas tatigalad na, friend. Anya ti pagpupungtutam ay obet. Agraman dagiti tasaken plato kat mairaman pa yun iti unget mo. Makapasurun mo't ngamin day Jackie, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Jackie kan kaya. Saan nakidasong batan ti awag ko kuana? Nasakit siguro tinakam na kan ka Ay, nawaw. Saan ko lang nga sinukon? Nagsakit at agos ang tinakam na kanya. Ata narabyan iti kastaunay, gapo iti kauuray na kan ka iti kalman. Nanya klase ti kapanunutan ti aday ti day babae ah. Si Kati ayan ti bidaw. Di mo man ipasa iti sabali a tao. Di na magarot sumbatan ti awag ko. Basol mo lang agar aramid ka nga main. Si kamagayam ti ibagbaga ni tatang abisitak. Apay akastaka mo tun kanya. Naa, anyat kayat mo asawan, obet? Apay adi mo sumbatan dagiti awag ko ken ka. Wen atawan mo ibagakeng ka. Kaslasaan na kanobyo iti kastangar aramidam ah. Kasta nga ron ti kayat mo. Siya akanayon ti agadjas para keng ka. At dayamot imbagak. Saan mo nga imbaga, ngam iti kasta pa nagsasaom kat amuklatan akasta ti kayat mo ang mapasamak. Ipalagip ko laang keng ka ah. Saan tan nga ubing obet? Saanan? Di ta ka man langan. Makapaon, ganas ka mo. Ta isupay lang ti agunget. Awanan bain a lalaki? Nasurok makabulanan asan kayo ang nagsarsarita ken obet anak ka. Wen ata na uma akong tatang. Kasanungan no agdaton ni obet iti sa balay. Ay nawaw, agdaton lata tatang. Sigurado ka kaday. Wen, awan tinasakit abakrang ko no agdaton iti sabali. Isumat lang nga immature da di alalaki. Isu ti adda basol na ngam kaslakayat na asyak pay ti agpasensya ken kuana. Mawatan ka anak ko. Isu ano siya klaamay sa, jakon kayat tatang. Kay kayat kumanen ano agdaton iti sabali. Nukas di alalaki ti maasawak, anyan tulaangan ti pagbanagak. No kasta nga raw, idiritsyon ken obet. Baga manasay-saya at no agwin na suwas kay latan. Apay ngay mawag ka. Agbreaktan, Anya? itad kunti wayawayam. Jackie. Saan ang mabalingag sinata? Nakapangedeng akon. Saan ko akayat ti immature anobyo akas keng ka? Anya? Katap no awanan ti pagparikutan ta adwa, itagtan ti waya-waya ti tunggal maysa. Okay. No kasta ti kayat mo. Diwan lang. Asino kamot iti panagkulam ngay. No sikat ti nagbiddaw, sikat agkid daw iti pamakawan. Siyak lang ngay ito pagkurkurangan na nanang. Ay nawaw, ti aramid mo ti kanayon apag-apaan nyo kan Jackie. Saan ka day? Yan yung aro ti maramidak no kastuyak. Nangato ti pride mo, anak ko. Sika lang arudan ti nagbiddaw, sika pa'y ti kasta ti panagsasauna. Nagtal na kayo nanang. Di bali tawan kami mutin kin Jackie. Anyat ko nam. Nakiwin na suwasa kong kinkwana. Sika ti nakiwin na swas, wano isaw. Basta kas dyan nanang. Awan kaming, period. Mayatimod mo ita Saan ka mutin anak kami suot, friend? Gaputa na ragsaka kun, friend. Adda ka din napasama ka ka mo. Nakiwin na swasa kun kini obet. Anya? Kat ita, nawaya akmanan. Awan ti pagparikutak, ta awan ti sakit ti ulok. Kan nalaglag-anan ti riknak, friend. Ay kat nasaya at ano kas na, friend? Narigat lakit di ti maaddaan iti immature anobyo. Naku nampay. Konsumisyon laang ti itod ti lalaki akas ta ti galad na. Kat inton sumaruno ang makirelasyon ka. Pilyom ti lalaki ang mature ti panagpampanunot kan aramid na. Wanan narigat gayam no kanayon apasensyaan tayo ida. Dumakkel ti ulo da. Sigamot ti lumabas, Nicole. Adda ka di ba, Gam? Sa dino ti papanamaya. Sa dino kumapay.
Agtrabaho ak manan No kayat mo, itulod kan. Ay nawaw, itian niya aga po nga itulod nak ngay. Saan ka matanobyo? Saan? Ngamkayat ka lang nga itulod. Ay saanan? Kabailak ti magmag na. Sigurado ka kade? Kaano lang idi nag-break kayo kini Jackie agayim ko. Ita, agpapansin kan iti sabali a babae. Basol ni Jackie no apay nagsina kami. Mading amin ti ugali na dadya babae. Anya? Anya ngay, itulod kan? Ay saanan? Saan ko akasapulan ti tulong mo? Korsonada magayam ni Nicole. Ay nawaw, nakadamagan nyo mo't nanang. Kano si ka ti pagsasaritaan dagiti marites ijay istor itay. Ibagak man lang tipudno ka na kayo nanang. Kursunadak nagpaiso ni Nicole. Naa, apay ani Nicole pay laeng agayam ti ex mo. Ni Nicole nga rod ti kayat ko nanang. Ha? Di ka man nagululbod si ka. Amok nga da sabali a planom. Awan ah. Kayat mo siguro apagimunan ni Jackie anya. Kayat mo nga agapad ang agayam. Saan ah? Pagan anok mo dadya Jackie ngay. Awan kami nga rutan. At dalang maamuak. Ni nanang mo. Amamukan ubet. No daduma, inuubing ti panagpampanunot mo. Apay akas detis istoryaan ni Obet. Anya man ti ibagbaga day di alalaki, tatang? Sika kano tayan ti parikaw. Iso ang nagwinlaswas kayo. Ay nawaw, apay asyak man ti pabasulon day di alalaki. Una, ta saan kayo kanupay nga agasawa ng anderem kanumatan? Talaga nga immature day di atao, tatang. Si kapay kiti ti pinagbalin na adakas kadag iti istoryana. Pinagbalinak adakas tapno iso tinadalos. Talaga mo't Saan lang ka ta anak ko? Purpurmaan na pa'y gaya man ni Nicole agay mo. Anya? Day tamot tinanggag kong istoryana. Awan tinadakdakamat ni Nicole akasta kanyak, tatang. Mabain lang siguro amang ibagaking ka. Imposible, magustuhan ni Nicole ti kas di alalaki, tatang. Nangato ti standard ti gayam ko no maipapan iti lalaki. Isu nga aging gaitakat single latta. Adda ko maibagakan ka, friend. Anya day ta? Ang pangaasim di nakgurguraan. Ay nawaw, apay ko maaguraan ka ngay. May papankan obet nga ex mo. Apay ni Obet? Ay na, agdat-daton kanyak, friend. Idi pay, ngam italaang ana ibagakan ka, tadagulit mo't. Uray ibagak asaan nga agdaton, ipilit na latta. Si kakit di mo't? Ay na di nakgurguraan Ngam saan mo't akas kin ni Obet kati kayat ko. Ang mga no agbalbaliw no si katinobya na. Ay mamati ka. Talaga kit di nga ugali ng tikas jay. Nakasaritak ni Maya nga ex na matlaang. Kat ti kina-immature gayam ni Obet tinagsinaan da. No kasta, saan apod no ti imbaga ni Obet kanyak nga adda ti sabali ti ex na? Ulbud na laday jay. Nagaramid iti istorya tapno iso tinalintag iti imatang ti sabali ang tao. Ay, nakabut-buteng ti maadlaan iti nobyo akasta ti ugali na. Ibagayo man ken Obet na training? Anya ti ibaga ken Obet, Nicole. Ibagayo asardengan na kon nana. Ha, dagulit mat ngamin. Imbagak lang aruden ken kuana nga awan namnamaan na kanyak. Ala, ibagak to ken kuana ti imbagam na ko. Ibagayo asaan ko akayat ti maki-boyfriend iti maysa nga immature nana. Saan ka mababalaw na kong? Pudno mo ngamin nga immature ti anak ko. Agyaman ak unay nana. Kunak lakit di anuguraan nakmeten. Ay na, awan makagaputap nuguraan ka. Ngamin, amok at ti anak ko ti ayan ti bitaw. Agtugaw ka, tagsarita tapay. Ano ti bagayo nanang? Sardengam kanon ni Nicole. Anya? Saan asi ka ti kursunada na? Masursuro nando ti agayat kanyak nanang. Di mo namnamaan ang mapasamak pa'y dayta. Ngamen, saan na akayat ti immature anubyo? Ay nawag, saan mo't ananang? Ay na, di mo ilibak tapod no mo ti ibagbaga dagiti tattao. Talaga nga immature ka.
Iso apag nakmam kumamatan dayta, tagbalbaliw kan. Lakay kamatan. Iti kasta nga edad mo. Ammom kumamatan tar aramida manak ko. Sabong, para king ka, Nicole. Ay nawaw, talagamat adagulit kanya. Awatem kumamatan ha. Jak kayat, itad mulatan iti sabali. Ginatang ko da iti para king ka, Nicole. San apare iti sabali a babae? Umuna iti amin, gayom ko ti ex mo. May kadwa, saan akaskan ka ti type ko. Anya? Ulitak man na, awan namnamaam kanyak obet. Saan akaskan ka ti kayat ko apakiasawaan. Anya? Ti kina-immature mo, tinagsinaan nyo kan Jackie agayem ko. Saan ka di? Saan na po no da ita? Ni Jackie tayo ti bidot anya. Makitam da ita. Tigayem ko pa iti pagbalinam adakas. Ibagbagak lang ti pudno. No awanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Naibagak mo ti kayat ko nga ibagakan ka. Awan namnamaam kanyak, ta saan ko nga arapaap ti maadaan iti immature anobyo, wano asawa. Anya? Ay, nawaw! No amom asika ti ayan ti biddot, sursuruam ti agpakumbaba. Kang runaan iti amin, agaramid ka iti nasayaat. Iti kasta, saan da nga ibaga nga immature ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.